Mu zabukuru. Kora ugifise inkomezi, utegure kazoza komeke mu zabukuru. Adamu na Eva baracumuye, Imana dufata ingingo ko tuzojya turushe. Mu Kirundi bavuga uwutarima ntamira. Kora ugifise inkomezi, utegure kazoza ku myaka yo mu zabukuru. Kwaruka muhejeje amashure, mwoye kugenda nk'imburabwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge, mukoresha ubumenyi mwakuye kw'ishure. Reka kuvuga muri bishomere, ahubwo koresha amaboko yanyu, muteze imbere igihugu cabibarutse, muhane ubuzimu b'akarorero mu Burundi, mubakarorero mu makungu, mubakarorero. Mureke gusega mufise inkomezi, mutega amaboko abatabaraba. Ugifise inkomezi, utegure kazoza komeke mu zabukuru. Kora nshuti yanje. Ugifise inkomezi, utegure kazoza komeke mu zabukuru. Banyeshure muriko muriga muburuko, kora mufasha abavyeyi, mwige gukora ivyari vyo byose, kuko mutazi uruzokwama kare. Urusakazi muri leta canke naho ukikarindiye, uze uronke ikizogufasha nikizofasha umuryango wawe. Gira imigambi yo kuja hamwe, mukora ibikorwa vyo kwiteza imbere. Imana nayo iri hagati yanyu, irabakunda, izobafasha. Ugifise inkomezi, utegure kazoza komeke mu zabukuru. Kora nshuti yanje. Ugifise inkomezi, utegure kazoza komeke mu zabukuru. Banyagihugu mukora ibikorwa mubikunze n'ubwira bwinshi, mutegure ubuzima bwanyu mugifise inkomezi zo gukora. Wewe utagomba gukora ibikorwa, niwagera mu zabukuru bizogenda gute? Ehe, akarorero na perezida arakora kandi ari umukuru w'igihugu. Imana nayo yabaye akarorero mu gukora iminsi 6 irema ijuru n'isi n'ibirimwo. Nawe kora ugifise inkomezi. Kora ugifise inkomezi, utegure kazoza komeke mu zabukuru. Kora nshuti yanje. Ugifise inkomezi, Kora ibikorwa. utegure kazoza komeke mu zabukuru. Kunda gukora. Kora ugifise inkomezi, Ugifise utegure imbaraga. kazoza komeke mu zabukuru. Kora nshuti yanje. Ugifise inkomezi, Ugifise inkomezi. utegure kazoza komeke mu zabukuru.